Itata mangrugi tayo iti makunkunang daytoy maipapan iti makunkunang tulagan. Wow, daytoyen iti maysang kapintasan nga hallelujah maysa nga amin met kitdi nga mensahe nga naadaw iti Biblia ket amin dagitoy ket adda iti mensahe nga kayat na nga ibaga kada tayo. Okay, iso nga kayat ti Apo nga maamuan tayo pay iti maipapan iti makunkunang covenant or makunkunang tulagan. Ta importante launay nga maamuan tayo no anya nga tulagan ti ayan tayo itatan ta na narigat nga haan tayo nga maawatan. Medyo adda iti komplikado nga banag no haan tayo nga maawatan iti makunkunang tulagan. Ta iti Biblia ket napnapnuan iti tulagan nga daytoy ket tulag iti Dios para iti tao wenno katulagan nga makunkuna. So kas kuma iti daduma iti daytoy ayan tayo dito rabaw iti daga nga adda iti agtulag ket no makuna nga tulagan adda iti duwa nga parti wenno duwa nga partido nga umuneg da iti tulagan. So adda iti pagtulagan da nga ti the best example iti makunkuna nga covenant ket awan iti sabali nohaan nga ti makunkuna nga panagasawa. Okay nga or marriage ket nalabit dagitoy ito ket talaga nga nagpintas nga tayo maamuan no anya nga tulagan ti ayan tayo. Isu nga medyo atidug tumanen daytoy nga tayo inuten nga denggen ken maamuan ken basaen ken uray paulit-ulit agyaman tayo takunan iti Biblia nga denggen tayo nga denggen tapno iti kasta maadaan tayo iti makunkuna nga pamati. Ket daytoy nga covenant nga makunkuna ket adda iti hallelujah adda isu daytoy makunkuna nga naisurat ditoy Biblia. Isu nga iti Dios nagaramid iti tulagan na tapno iti kasta ket adda iti wagas iti Dios nga makirelasyon iti tao ta no malagipyo. Okay, irugi tayo ditoy Genesis. Okay, irugi tayo pa ditoy Genesis chapter 1 verse already 26 the one verse ije verse 26 ta ditoy nga nang rugi nga kayat iti Dios nga agaramid iti tulagana. Okay, iso nga inrugin iti Dios daytoy Genesis chapter 1 nga no makita yo ken amo tayo met amin nga isu ti pakaistoryaan iti nang aramidan iti Dios iti langit ken daga. So kalpasan nga aramidan iti langit ken daga ket salamat kini kabsat nga Octavio Tatay nga nagi-share maipapan iti makunkuna nga panaginana. Although talaga nga kurang iti oras nga haan na adupay ti kayat na siguro nga ibaga or adupay ti mensahe nga kayat na batahan nga in man iti oras. But anyway, mamati tayo nga addan tumanen iti gundaway na nga idi aramiden iti Dios iti langit ken daga. Okay, inaramid na dayto iti 5 nga aldaw ket iti maki-6 nga aldaw kalpasan nga aramiden ti langit ken daga ken amin nga nilaon na maudi nga inaramid na iti makunkuna nga tao. Isu nga tiin mo na nga inaramid iti Dios ket amin nga langit ken daga ket insimpana amin iti adda iti tangatang ken adda iti rabaw iti daga. Isu na iti nang aramid amin dagay babaen iti panangisawang na iti sao. Kaya nga ti kagapuan iti biag ket no ayan natin nang ibagaana kas kuma iti dagiti animal nga kunana nagsawang isu na iti daga isu nga nagitaod isu na iti animal kas lamot dagiti ikan insawang na iti danom nga adda ti ikan kunana ket ije nga naaramid dagay so kalpasan na di iti 5 nga aldaw iti maki-6 nga aldaw kunana ije verse 26. Okay, dito na nga inbaga. Okay, basahin ni kuya. Thank you, Lord. Genesis 1 verse 26. Kalpasan na kinunati Dios ita aramiden tayo ti tao. Umasping danto kada tayo ket kalanglanga tayo ida. Iturayan danto dagiti ikan. Dagiti tumatayab. Ken amin nga animal anaamo ken naatap. Dadakkel ken bawasi. So adda iti kunana jay sude maki-6 nga aldaw ket maki-7 nga aldaw
kalpasan nga aramiden iti langit ken daga ken amin nga nilaon na. Den iti enung aldaw inaramid na ti tao, den iti kapitong aldaw isu de mensahe itatay ije programa tayo iti The Gospel of Grace ngayon mensahe ni Kabsat nga Octavio ket isu de kunan nga naginana iti Dios gaputa han nga naginana iti Dios gaputa nabannog isuna no diket naginana iti Dios gaputa nalpas na ti trabaho na. Hallelujah. Excuse me. So idinalpas na ti trabaho na. Hallelujah. Isu de naginanaan iti Dios nga mapantayo iti verse 26 gaputa iti daytoy makita tayo nga iti ununana iti aramiden iti Dios iti langit ken daga ket bas insawang na dati insawang na amin nga makita tayo nga nailista iti Genesis ta adu dagay nga inbagana adu dagiti insawang na iti limang aldaw. Okay? Then iji makienam nga daw isu daytoy nagtulagdan. Okay? Daytoyon di umuna nga katulagan nga makunkuna isu daytoyon addaen tip nagtulagan iti Dios Ama, Dios Anak ken iti Dios Santo Espiritu. Isu ano kitaen nyo launay ije verse 26 ulitin nga basahan ni Kuya Eddie. Okay? Kalpasan na kinuna ti Dios ita aramiden tayo ti tao. Okay. Ita aramiden tayo. Okay? Nang ako na nga aramidek no diket tayo kayat na nga saun adati ka kaduan ni Apo Dios nga nang aramid nga isu daytoy. Okay? Dios Ama, Dios Anak ken Dios Santo Espiritu ket ginagsaludsod idi na minsan may papan iti Dios Ama, Dios Anak ken Dios Espiritu Santo ket may maysa dagitoy nga nalabit na dumaduma ting kastada nga nagmanifestar wenno na dumaduma ting kastada nga dati kanya-kanyang akemda ngem. Hallelujah. May maysa dagitoy. Okay? Ket kunana ditoy agaramid tayo. So kayat na nga saun nagtutulag da nga Ama, Anak ken Espiritu Santo nagtutulag da tapno iti kasta ket agaramid da iti makunkuna nga tao. Ket tao nga aramiden da umasping pumarihas kas kadakwada. Kalanglanga tayo ida. Oh, wow, kalanglanga tayo ida. Umasping danto kada tayo. Amen. Isu daytoy je umuna nga tao nga inaramid da isu daytoy ni Adan. Kay nga idi aramiden da ni Adan, hallelujah, haan pay nga biag isuna, haan pay nga talaga nga fully nga nagbiag ini Adan. Gaputa idi alaan iti Dios iti pitak purmaan na iti bagi ni Adan. Okay, aging kana ipuyot na jay puyot iti biag, anges iti biag nga idi ipuyot na iti anges iti biag ijay lang nga nagbalin nga nagrugi nga ti tao, hallelujah, ket si bibiyag. Okay? So nga idi ipuyot na iti anges iti biag, then ijayen nga nagbalin nga hallelujah biag di pinurma na manipod iti kay manipod iti daga. Ngem ti kayat ni Apo nga pagrugyan tayo pay dito ket maamuan tayo nga iti Dios nga talaga ket agtatrabaho isuna according iti makunkuna nga tulagan. Okay? Isu nga awan iti amin nga naisurat dito'y Biblia ket adda iti makunkuna nga isu daytoy jay nilaon ti katulagan iti Dios para kada tayo. Isu nga importante launay nga maamuan tayo no anya nga umuna anya nga tulagan ti ayan tayo ken sumaruno no anya ti kargan jay tulagan. Ta nalabit adda iti masapul nga maamuan tayo iti makunkuna nga kargan jay tulagan. Ta importante nga kasi kunak nga umuna masapul maamuan tayo no anya nga covenant ti ayan tayo, no anya nga tulagan ti ayan tayo. Ta nalabit umununeg tayo iti katulagan nga haan nga tulag ti Dios kada tayo. Isu nga rod nga no makita yo iti Biblia nagedwa daytoy iti makunkuna nga umuna nga katulagan, uno iti makunkuna nga daan nga katulagan, uno makunkuna nga old covenant or ti sao nga testament nga ti testament gamen ket kayat na nga sauen diay nga ket no anya iti kargana. Okay? Ngem jay tulagan, okay? Jay tulagan ket maipapan iti makunkuna nga relasyon.
Okay? Or wagas iti Diyos tapno iti kasta ket agkaroon iti relasyon. Ta ijay relasyon nga diay, ijay ti ayan iti komunikasyon, ijay mo nga makita no kas ano iti ayat, no kas ano iti agkadwaan da, no kas ano iti nagtulag ket talaga nga agshiner da, uno agbiningay da, uno inited da, agtinulong da, ta isu ti kargan iti makunkunanga tulagan ket no makita yo isunto dagitoy dagiti sumarsaruno nga tayo talakayen nga mapantayo pa iti daytoy tapno iti kasta ma-establish tayo nga kusto no ayan na nga tulagan ti ayan tayo takasya kunak tanarigat nga apan tayo umununeg iti tulagan nga haan nga tulag ti Dios kada tayo. Okay? Isu nga no makita yo ada iti duwa nakupin iti Biblia iti duwa. Okay? Isu je umuna, isu je makunkuna nga umuna nga katulagan, uno Old Covenant, okay? Iti sumaruno ket New Covenant or makunkuna nga hallelujah isu iti maudi nga katulagan. Okay? Isu nga tiin muna nga katulagan, okay? Ada iti katultulag na nga jay katultulag na nga dagitoy ket isu dagitoy makunkuna dagiti adda itiin mun una or dagiti tattao itiin mun una nga katulagan nga no makita tayo haan nga kasama or haan tayo nga kasama ijay nga katulagan. Okay? Isu nga nagadu nga katulagan dito'y Biblia ket masapul nga maamuan tayo no ay anyaen jay final, anyaen jay epektibo nga katulagan itatatap no iti kasta no anya iti karga na ma-enjoy tayo. Hallelujah. Ma-enjoy tayo no anya nga inya ti karga na jay katulagan nga diay. Okay? So sakbay nga mapantayo jay tapno iti kasta ket makita tayo pay dagiti daduma. Iti Hebrews chapter 13 verse 8. Okay? Makita yo ditoy. Hebrews 13 verse 8. Hebreo. Okay. Verse 8. Kunana ditoy. Saan nga agbalbaliw ni Kristo? Isumatlaan idi. Ita ken iti agnanayon. Okay. So inusar iti libron iti Hebreo iti Hesukristo, wanunagan ni Hesukristo. Nga tituktukuyan na ni Hesukristo, okay, so laglagi po nyo, nga ni Hesukristo, haan nga agbalbaliw kunana, isunamot lang idi, ita, ken iti agnanayon. So ada tibang banggitan na idi, uno iti makunkuna nga napalabas, uno iti makunkuna nga iti inmun una. Tani Hesukristo, hallelujah, nubas-basahan tayo iti Biblia, mostly kada tayo no basbasahan tayo ti Biblia haan tayo nga mabasa itinagan ni Hesukristo ijay makunkuna nga kupin iti daan nga katulagan uno makunkuna nga Old Covenant books or makunkuna nga Old Testament uno makunkuna nga dagiti writings iti Old Covenant ngem naglawag nga kunan iti libron iti Hebreo nga kunana ni Hesukristo. Okay, so nga no kumati inusar na ditoy nga sao ket God or ti Dios kunana ijay mas nalaklaka tayo nga maawatan because kunana ijay sao ijay Genesis ket God chapter 1 verse 1 God created ti Dios pinarswana iti langit ken daga ket ijay met nga inexplikar ni John nga ti Dios nga tuktukuyen na ijay nga nang parswa iti langit ken daga ket isu daytoy sao John chapter 1 verse 1 nga isu jay sao ket isu iti Dios ket jay sao addan idi punganay wenno addan idi inmun una nga kunkunan iti Hebrews chapter 13 verse 8 nga idi kalman idi napalabas or yesterday idi ununana hallelujah ket isu daytoy sao. Okay, basahan ni Kuya Eddie tapno iti kasta maawatan tayo di ibagbagan ti Hebrews 13 verse 8 nga kunana ni Hesukristo isu idi ita ken iti masakbayan. So kahit nakasauan idi napalabas addan nga talaga ni Hesukristo nang rugi nga talaga ni Hesukristo idi ununana so sakbay nga maparswa iti langit ken daga daytoy ti kunan ti John 1 verse 1 ken inayon mon ije verse 2 John 1 verse 1 1 and 2 verse 1 and verse 2. Thank you Jesus. John 1 verse 1 into pasahan. Okay.
idi punganay addan ti sao. Ket ti sao kadwa ti Dios. Ket ti sao Dios. Manipod idi punganay ti sao kadwa ti Dios. Pinarswa ti Dios dagiti so amin babaen ken kuana. Ket awan tinaparswa no saan agapo ken kuana. Okay, so inusar na ijay. Ibagbaga na ijay. Okay, sige, mapangkay ijay ko kuya. Verse 14. 14. Okay. Okay, kunana ditoy. Nagbalin a tao ti sao. Ket nakipagtaen kada tayo. Napnuan iti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag na. Ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti ama. Oh, so tituktukuyin na nga sa nga diay nga idipunganay na pailang ket isu daytoy ni Hesukristo. Yes. Okay? Nga isu ti binanggit na daytoy Hebrews 13 verse 8 nga daytoy nga idi kunana nga ni Hesukristo. So nga ulitek no ti sao nga inusar na ditoy nga nalaklaka tayo kung mga maawatan idi ibaga na nga ti Dios ket isu idi itaken iti masakbayan talaga nga very common nga maawatan tayo diay haan tayo gamin nga makita. Okay, iti Hesukristo idi ununana. Ngam kayat iti Dios nga makita tayo nga amin nga nailanad iti Biblia. Okay, ket makita tayo nga addan iti presensya iti Dios. Gaputa iti Dios isu ti sao ket ti sao nagtagilasag ket di nagtagilasag nga diay isu ti anak iti Dios nga isu ni Hesukristo. Ket numan pay haan tayo nga makita ni Hesukristo nga naisurat nga ni Hesukristo ket addan idi punganay na idtoy pay lang mapaneknekan tayon nga kung kunana haleluya nga isuna ket addan idi itaken iti masakbayan. Yes. Haleluya. Ket nalabit hantayo nga mabasa tinagan nga Hesukristo nga maiparangarang nga ni Hesukristo gayam mabalin tayo nga mabuksilan, okay? Uno ket mai-reveal, maiparangarang, maipakita babaen kadagiti characters, babaen kadagiti napaspasamak, babaen kadagiti lugar, babaen kadagiti banbanag nga naisurat iti daan nga katulagan nga mang ipopoint wenno mang iparparangarang mang ipakpakita, haleluya, nga ni Kristo gayam ket addan nga present idi punganay, idi kalman, idi napalabas, wenno idi ununana. Isu nga kunana ijay, Jesus Christ, haleluya, is the same yesterday, today, and forever. Haan nga agbalbaliw, okay? Isu nga ti Dios haan nga agbalbaliw. Tahaan nga ti Diyos ti agbalbaliw. Okay. Another dito, Malakay chapter 3 verse 6. Malakay. Old Testament diya Malakay. Malachi. Sakbay nga Mateo. Okay. Sakbay nga. Okay. 3 verse 6. Okay. Pagana dito'y siya ni Yahweh. Ket sa anak ngagbalbaliw, nga rod, da kayo akapututan ni Jacob. Saan kayo pa'y anapukaw anaming pinsan. So, deti ko na siya ni Yahweh or I the Lord, siya ti Diyos kunana. Haanak nga agbalbaliw. Isu nga ti Diyos haan nga agbalbaliw. Idi kunana nga ay ayaten na datayo, haleluya, haan nga agbaliwon diay, haleluya. Isu nga diinted na ti anak na, hanga nagbaliw ti panunot na, hanga naasyan di anak na. Ay haan gayam, kaasi day ta anak ko, haan na nga ko na. Tahan nga agbaliw iti Diyos, ngam adati kayat iti, amen, no, ngam adati kayat iti Diyos nga iparangarang nito'y. Psalm chapter 90 verse 2, okay? Tapno, ma-establish tayo. Okay, iti daytoy makunkunanga tulagan. Salmo 90 versikulo 2. Wow! Hallelujah. Glory. Hallelujah. Lumpasan. Nagiti salmo gayan Amen. Amen. Okay. 90 verse 2. 90 pastor. Amen. Yes. Talaga nga. Hallelujah. Amen. Narigat ko hanapin pastor. 90.
Okay, may sabay. Amen. 90 verse 2. Amen. Anointed ni Kuya Eddie nga. Hallelujah. Kadwa tayo every Rabi. Verse 2. Pasensyahan yun, medyo napayagat nagbiro. Mhm. Salamat pa sa, okay, Salmo 90 verse 2. Sakbay a pinarswam dagiti bantay wenno ti panang paaddam iti lubong agnanayon kan a Dios when Dios iti awan ingana. Oh, so iti Dios agnanayon nga Dios. Tahan nga agbalbaliw isuna. No isuna idi, isuna ita, ken isuna ti masakba, ken isuna mutlang iti masakbayan. Isu nga ti ayat na idi, hallelujah, haan nga agbalbaliw. Ngem, hallelujah, makita tayo nga iti Biblia kasla nga iti Diyos ti ada panagbalbaliw na. Okay? Gapo kadagiti pasamak, gapo kadagiti nang naisurat iti Biblia nga kasla nga no makita tayo ni apay nga ije adda daan nga tulag kasla nga palalo ti ungot iti Dios iti basol. Apay nga kasla nga kastoy ti mangyari ti daan nga tulag ngem apay kastoy ti mangyari iti baro nga tulag. So kasla nga ti iladladawan na kasla nga ti Dios ti agbalbaliw. Ngem naglawag iti Biblia nga ti Dios haan nga agbaliw. No isuna idi, isuna ita ken isuna mutlang iti masakbayan. Diyos idi, Diyos ita ken Diyos iti masakbayan. Iti ingkarina, isu iti itongpal na because isuna ket Diyos haan nga agbababawi isuna. Haan nga isuna nga haan nga agbaliw isuna. No di ket okay, denggen nyo nga nalaing daytoy. Ti agbalbaliw ket jay tulagan. Okay? Ulitet. Haan nga ti Diyos ti agbalbaliw. Ti agbalbaliw ket jay tulagan. Okay? Laglagi po niyo, hallelujah, nga ti Diyos, idi kunana nga agaramid tayo, so ijay pa lang panangibaga na nga agaramid tayo. Addan ti katultulag na ijay. Jay Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Santo Espiritu, nagtutulag da gituyon nga kunada agaramid tayo. Nga titulagan da, agaramid da, iti tao nga kapadpada daw no kasla kuma mangiladawan kadakwada. Okay? Ket isuda iti ag-ari kunana in short ag-ari da iti amin nga inaramid tayo. Hallelujah. Isu nga hallelujah iti ibagbagan na jay addan iti makunkuna nga umuna nga katulagan. Ket jay umuna nga katulagan natungpal diay. Okay? Then, adda iti sumarunong nga katulagan, then sumarunong nga katulagan, then sumarunong nga katulagan, then sumarunong nga katulagan. Isu nga tinagbaliw, haan nga iti Diyos. No di ka tinagbaliw, jay tulagan. Ulitin, jay tulagan. Hallelujah. Mamatiak nga nalawag siguro diayon. Tapno iti kasta, makita tayo no anya nga katulagan, ti ayan tayo itata although nalabit bigat i-share ko di talo nga major nga tulagan tapno iti kasta maawatan tayo hallelujah dagiti na isurat iti daytoy nga makunkuna nga Biblia gaputa adu iti kargana iti bawat tulagan. Okay. Ko pa ni pastor nga ti daan nga covenant ket saan nga inabulis ni Kristo no dikit tinungpal. Okay. Jeremiah 31. Okay, kitaan tayo dito. Dito tayo to siguro nga mangrugi no bigat. I hope nga, hallelujah. 31, verse 32. Verse 31 and 32. Chapter 31, 32. Okay, kunana dito Kuna ni Yahweh, dumtengen ti tiyempo ang mga ramida kiti baro a katulaga. Kadagiti Israelita ken kadagiti tao ti Juda. Saan to akas iti pan nakitulag ko kadagiti kapuunan da, idi irwar ko ida iti Ehipto. Uray no arig ko ti maysa nga asawa kadakwada, sinalungasing da ti katulagan mi. Okay, so makita yun dito nga ni Propeta Jeremiah in propesya na nga adda iti adda ti umay nga baro nga katulagan. Ket laglagi po niyo kay nga ije chimpo nga ni Propeta Jeremiah nagipropesya adda iti uneg iti daan nga katulagan. Isu nga idi kunana nga agaramid iti Dios ti baro nga tulag na. Apay nga baro
una ta adda ti daan. Okay? Ket no jay daan nga diay sinalungasing da, makita tayo to dito nga ti sino man nga mang salungasing iti katulagan, okay? Ti sino man nga mang salungasing iti kargan iti katulagan, okay? Ti dusa na diay ket patay, okay? Patay ti dusa na. Isu nga makita yun to no apay, haleluya, nga kasano nga ni Kristo, haleluya, ket imbagana nga jay dara na isu iti dara nga mangsilyo iti baro nga katulagan. Okay? Isu nga idin propesiya ni propeta Jeremiah adda gayam iti daan nga katulagan ket daan nga katulagan nga diay isu jay kunana nga sinalungasing da nga uray no kunan ti Dios nga isu na ket asawa, okay, arig na nga asawa ngem dagitoy partner na or asawa na or katulag na, okay, kunana ijay sinalungasing da. Sinalungasing da ti katulagan nga tulag na kadakwada idi inruar na isuda ijay Ehipto. Ta idi inruar ni iti apo isuda ijay Ehipto nga idi ibagan na kini Moses irwar mo iti tao kunana isuda itoy kapututan ni Jacob nga daytoy dusi nga tribo nga daytoy isuda itoy mauawagan nga Israelita nga dagitoy da nga nabalod da iti upat nga gasut nga tawen, okay, ijay Ehipto ket kunan ti Dios irwar mo isuda gaputa adda ti katulagan na, okay, medyo maun-unaanen di mensahe tayo no bigat, but anyway, hallelujah, daytoy ti propesiya ni propeta Jeremiah nga kunana agarami dak ti baro nga katulagan. So kayat na nga sauen nga jay baro nga katulagan ket isu daytoy ti tulag na, haleluya, nga makunkuna nga kayat na nga amin nga tattao ket umuneg ken amunda iti kargana daytoy nga baro nga katulagan. Haleluya. Tano sinalungasing dajain mo na nga tulag ti Dios kadakwada idi inruar na isuda iti Ehipto. Haleluya. Then adda iti supapak na kumakadakwada diay. Ngem tapno iti kasta. Haleluya. Finally nga kayat iti Dios kadakwada nga kayat na nga ipakita iti no sino isuna, kayat na nga ipakita no nga kas ano isuna nga agayat, kayat na nga ipakita no kas ano nga bendisyonan na datayo, adu dagiti banag nga kayat na nga ipakita ngem gaputa adda iti tulag ti Dios kadakwada kasla ko mga adda iti lapud, okay, iti wagas na nga mang ayat, wagas na nga mang bendisyon, wagas na nga parangayen isuda. Hallelujah. Isu nga kuna na jay agaramidak nga rod iti mas napinpintas, mas may mayat, ken isu daytoy baro nga katulagan. Hallelujah. Okay, ijay Hebrews chapter 8. Hebrews chapter 8. Mas amok dati pagbirukan ti New Testament, Pastor. Hebreo. Hallelujah. Chapter 8. Verse 13. Or 12. Okay, irugim jay 12 kuya. 13. Yes. Pakawanag to dagiti basbasol da saan kon alagipen dagiti dakes nga inaramid da. Wow. Nagsaot ti Dios may papan iti baro a tulag. Okay, baro a Tulag. Okay. Nga rod imbilang na adaanen daydi muna ket anyaman adaan ket saanen ama aramat agpukaw iti saan amabayag. Wow, hallelujah. So adda iti baro nga tulag nga ibagbagana ijay. Tajay daan nga tulag sinalungasing da nga rod. So kayat na nga sauen kumbaga itilinteg ket anya jay kunada ijayen na-revise, okay? O nabalbaliwan, no kuman nasukatan, okay? Haan nga madije daan nga katulagan. Ngam ti problema ije daan nga katulagan sinalsalungasing dan. Okay, nilablab singdan. Haandan nga intungtungpal, handan nga sinursurot, haandan nga nagnag na ije nga katulagan. Haandan nga inonor diay katulagan ti Dios kadakwada. Handan nga inpateg diay nga katulagan. Isu nga kunan iti Dios agarami dak garud iti katulagan, okay?
Kat daytoy ti maysa nga example iti kargana jay katulagan ti Dios nga isu daytoy na inaibingbingay tayo iti napalabas. Nga iti kargana maysa nga in-example tayo nga mensahe kat isu daytoy forgiveness of sin. Okay? Nga ti kargana iti daytoy nga katulagan iti baro nga tulag. Hallelujah. Kat kunana jay nga sige, verse 12, kuya. Tagalog, Ilocano. Okay, sorry. Makawanit to, dagiti basbasol da. Oha. Saan kun alagipan, dagiti dakes ngay naramid da. Aha. Okay, hanan to nga lagipen. Agasom nga kargana iti katulagan. Hallelujah. Isu nga iti Dios. Hallelujah. Ididaan nga tulag adda di kunana iti Numbers chapter is that Numbers 14 verse 18 no anak nga kamali. Hallelujah. Ket adda di kunan iti Dios ijay, okay? Nga kunana nga lagipek iti nagbasulan da, okay? Iti makitalo ken makiupat nga henerasyon. Okay, isude inlawlawag tayo iti namingsan. Hallelujah. Nga idiinbagan iti Dios diay nga lagipena iti nagbasulan da iti makiupat aging makitalo aging gana makiupat nga relasyon nga tituktukuyen na nga panglagipan lang iti Dios iti basol da ket aging gana lang taluken upat nga tituktukuyen na gayam dagiyay ket dagiti Israelita. Okay, so nga inikantayo iti panakailawlawag na diay nga ti umuna nga henerasyon isuday kinatulag ti Dios nga ni Abraham. Okay, sumaruno nga henerasyon isuday anak na ni Isaac. Okay, sumaruno nga henerasyon ni Jacob. Kaya ni Jacob ni sinukatan iti Dios tinagan na nagbalin nga Israel nga isu daytoy nagianak iti 12 nga tribu, 12 tribes nga isu daytoy kabuklan iti nasyon iti Israel nga makunkuna nga isu dagitoy dagiti Hudyo. Isu nga no bilangan nyo Abraham maysa, Isaac duwa, Jacob or Jacob or Israel talo, then upat nga henerasyon isu daytoy di henerasyon nga agpatenggaan nga manglagipan iti Dios iti basol. Hallelujah. Ket aging gana lang ijay isu nga agyaman tayo tababaen kini Kristo. Hallelujah. Iti baro nga tulag na haanan nga malagip or haanan nga lagipen or haanan nga singiren iti basol iti bawat maysa kada tayo apay tabaroen nga katulagan. Hallelujah. So nga numamuan tayo nga adda tayo iti uneg iti baro nga katulagan, ay tiliwat, ma-enjoy tayo. Hallelujah. Ma-enjoy tayo iti banbanag nga kargana daytoy nga katulagan. Hallelujah. Isu nga importante la unay nga ma-establish tayo iti makunkuna nga baro nga tulag. Hallelujah. Isu nga inexampulan tayo nga rod nga idiun unana daytoy ti maysa nga kauunaan nga tulag. Okay, nga tulag ti Dios. Hallelujah. Idi kunada nga agaramid tayo tao. Isu nga idi nagtulag da isudat nagaramid iti tao. Haan nga ti tao tinang aramid ti tao. Hallelujah. So nga very very clear. Anyway, no bigat. Okay? Mas ma-enjoy tayo. Takayat tayo lang ilatag iti pundasyon na dagito itapno iti kasta. Maawatan tayo nga nalaing. Hallelujah. Amen. Nag-imas nga no naimas iti makan ket naimas nga inuten. Kasla ko mga numakan ket nananamen kuna tayo. Enjoyan tayo nananamen tayo iti bawat sao. Hallelujah nga inted iti Dios tapno iti kastaket maamuan tayo dagiti banbanag nga inted na kada tayo. Hallelujah. Iti uneg iti baro nga katulagan. Hallelujah. Woo, grabe. Isu nga. Pastor Ariel ken Kuya Eddie nakatune in kami manen. Thank you Lord. Family. Amen. Isu nga no makita yu ijay, hallelujah, ulitin tayo. Hallelujah, idi imbagan iti libron iti Hebrews. Kay nga ti Dios. Hallelujah, ni Hesukristo. Hallelujah. Ket makita tayo isu nga kayat. Okay? Kayat iti Dios. Hallelujah, nga maamuan tayo ti inaramid ni Kristo. Because isu daytoy, hallelujah, iti nang iturungan, okay? Iti amin nga propesiya, okay? Iti napaspasamak iti daan nga tulag, hallelujah, nga isu iti ibagbagana, okay? Ket ditoy tayo nga makita no ayan na iti nagedwaan iti makunkuna nga daan nga tulag,
ken baro nga tulag. Okay, tati pagarup iti kaaduan gapu ta iti Biblia ket nagedua iti duwa nga katulagan. Okay, so ano dati Biblia yo pa lang dita dagi hard copy ta muslimot gami ni tatan ket ti us-usaran tayo ket cellphone adaen iti cellphone iti Biblia ngem han tayo unay nga ma-appreciate daytoy no ayan na iti nagedwaan uno nagpatenggaan ti daan nga tulag ken baro nga tulag. Kas ano nga nang rugi iti baro nga tulag ken kas ano nga naglepas ti daan nga tulag. Nalabit ditoy tayo nga aglepas tapno iti kasta iti sumarunong nga rabi ket santo tayo irugi ti maysa nga topic na daytoy nga tulag. Okay. So mostly kada tayo ti pagarup tayo ket nang rugi iti baro nga tulag. Okay, ije makunkuna nga hallelujah libron iti Mateo. Okay? Isu nga iti pagarup ti kaaduan ket ijay nga nang rugi iti baro nga tulag. Uno katulagan ti Dios nga maawagan nga baro nga tulag or new covenant or iti dadum iti English gamin ket New Testament. Okay? Isu nga no testamento ti pagtutungtungan anya ti kargana. Okay? Jay katulagan. Ket no katulagan met no covenant isu nga hantayo ko mga matikaw iti sao nga maus-usar tano kunatayo nga covenant. Okay, ti pagtungtungtungan iti covenant ket relasyon. Okay, isu di relasyon isu nga iti daan nga tulag isu iti panakirelasyon iti Dios iti karelasyon na or katultulag na kastamot iti baro nga tulag. Hallelujah. Kasjay nga makirelasyon iti Dios kada tayo, okay, maibasar iti baro nga katulagan. Isu nga makirelasyon tayo iti Dios gaputa adda tayo iti uneg iti baro nga katulagan. Isu nga no makita yo iti napalabas kay I think isu ti mensahe tayo iti mon una maipapan iti ayat. Okay, nga iti daan nga tulag adda iti makunkuna nga ayat ken iti baro nga tulag addamot lang ti makunkuna nga ayat. Ngem iti daan nga tulag kay adda di kunana ijay nga ayatem ti Dios iti amin nga addaken ka iti pigsam iti amin nga addaken ka ken iti sumaruno ket kunana ijay nga isu diay makunkuna nga ayatem ti padam nga tao kas panang ayat mo iti bagim. Iti problema tayo iti daan nga katulagan nagfail nga rod ti tao tanilabsing iti tao handa nga kaya nga ayaten ti Dios iti amin nga adda kadakwada handa nga kaya nga ayaten ti padada nga tao kas panang ayat da iti bagida ket di lang nakaaramid ijay nga inaramid na tapno iti kasta no itungpal na diay aramiden na diay para kada tayo nga haan nga makatungpal isu nga ni Kristo laeng tinakaayat iti Dios isu nga inted na iti biag na tapno iti kasta itungpal na iti kangkang runaan iti linteg uno iti daan nga tulag. Amen. Isu nga kunana inted na ti biag na in sakripisyo na ti biag na gaputa ay ayaten na iti Dios. Ket kastamot nga inted na iti in sakripisyo na iti bagina gaputa ay ayaten na datayo kas panang ayat na ti bagina. Okay? Isu nga idi umuneg tayon iti baro nga katulagan nang tuden iti Dios. Okay? Iti linteg iti ayat iti baro nga tulag. Ti kargana iti baro nga katulagan iti ayat ket kastuyen. Ayatem iti Dios haan nga iti amin nga addaken ka. No di ket ayatem ti Dios gaputa isuna ti inmuna nga nang ayat kada tayo. Hallelujah. Isuon ti ayat diay iti baro nga katulagan. Meaning to say, inayat da tayo ti Dios haan nga gaputan ng tud tayo iti amin nga adda kada tayo. No di ket inayat na da tayo gaputa ti Dios intungpal na mismo. Hallelujah. Jay linteg iti ayat iti daan nga katulagan nga awan ti makatungpal. Awan pulos. Pulos, mayat nga sa uni kuya. Pulos. Pulusis kuna tayo. Haan tayo nga kabailan diay. Isu nga every time nga kuna tayo ited mo gamin amin nga ti problema nuhan mo nga na ited. So kayat na nga sa uwan, han mo nga ayaten ti Dios. Ngem gapu iti anak na nga nang ited iti amin nga daken kwa na gapu ta ay ayaten na iti Dios. Isu iti wagasen ti Dios Ama nga nang ayat kada tayo. So kayat na nga sa uwan, ti Dios tiin mo na nga nagayat.
ket idi inayat na datayo mabalin tayo moten nga ag-response. Yes. Iti ayat ken kuana haan nga isu iti basihan ti Dios nga nang ayatana kadatayo. Okay? Hallelujah. Isu nga tiin muna nga nagayat, isu nga kabailan tayo nga ayaten iti Dios gaputa isu tiin muna nga nang ayat kadatayo. Ket kasano nga Pastor Jay sumaruno nga kunan dagiti Pariseo nga nya ti kangrunahan na itilinteg nga sinaludsud da ni Jesus. Ket kunana isude umuna nga diay nga kunana ayatom ti Dios iti amin nga dakeng ka. Ket amin tayo bagsak tayo ijay. Nilang Jesus ti nakatungpal ijay para kada tayo. Amen. So ngay nagpamati tayo, mabalin tayon nga ayaton ti Dios gaputa adda tinang itungpal iti linteg iti ayat para kada tayo. Isu nga tilinteg nga nga mabalin tayon nga ayaton iti Dios ket isu na tiin muna nga nang ayat kada tayo. So nga kasla response tayo lang. Amen. And then sumaruno ayatomon ti padam nga tao haan nga kaspanang ayat mo ti bagim. So nga inexplikar tayo mo nga narigat di ay. Tano ay ayatom ti bagim ket igatangam iti bado. Kunana iti Biblia. Ayatom ti padam nga tao. So nga Kuya Eddie no gumatang isu na ti baro nga gamit na baro nga bado sapatos. Gatangan dakmot ata isuti kunan itilinteg iti ayat. Ngem awan nga rod ag-fail tayo nga ag-fail ijay. Han tayo nga kabailan jay. Numan pay makaited tayo. Okay? Hallelujah. Ket siyempre makaited tayo lang ti banag nga adda kada tayo. Ta imposible nga mangited ka iti banag nga awang kang ka. Imposible daytan. Hanak nga mamati iti banag nga kayam nga ited ti awan kang ka. Yes. Okay. Amen. Isu nga idi kunan ni Jesus nga kunana ikang kayo iti baro. Kunana. Okay? Hallelujah. Ikang kayo iti baro. Okay? Nga linteg. Kunana. Ayaten nyo ti padayo nga tao. Kas! Panang ayat ko. Kada kayo. Wow! Hallelujah! Woo! Grabe di ay. Ayatemon ti padam nga tao. Han nga kas panang ayat mo ti bagim. Pangbasa ni Jay Pastor. Okay. Hallelujah. Sublian tayo today, Jay Chan. Okay. Anyway, Jay Chan. Ito nabigat nga ron dati yan. Okay, sige, nubigaton ba? Ani Jay oras to. I mean, kayat ko lang i-establish na tayo ijay tapos kasta. Padaanan nyo nabigat. Amen. Tani may lawag nga gusto manan nabigat. na panon ti oras tayo. Okay, so jay ayat nga kunana ijay nga ayatem ti padam nga tao. Tayo muna ngayon na yan. Okay, ikang kayo ti baro. Okay? Nga wagas or linteg nga mang ayat iti padayo nga tao. Idiin mo na ayatom ti padam nga tao or ayatom ti karubam. Actually, diin mo na nga kunana karuba pa lang eh. Kaduan kada tayo, kargura tayo ti karuba tayo. Patagyaman tayo. Hallelujah. Tabalbaliwan ti apo iti puso tayo. Okay? Takunana ijay. Hallelujah. Nga ayatomon ti padam nga tao. Haan nga kasyain mo na nga intungpal na. No di ket inted na nga ayat kada tayo. Isu nga kunana ayatom ti padam nga tao. Kas panang ayat ko kada kayo. Kunana. Okay. Anyway, ito yung scripture na bigat. But hallelujah. So ijay tayo pa lang ag ilipas iti daytoy nga oras gaputa na mapanmanon iti oras tayo but hallelujah. Kayat tayo nga okay, ulitin tayo lang. Okay? Nga ilawlawag di ay katulagan. Okay? Isu nga ti pagarup iti daduma ket ti amuda ti ayan iti baro nga tulag ket amin nga libro iti adda ijay kunkunana nga mangrugi ijay New Covenant nga isunu rukatan nyo ti Bibliayo dapay lang gamin dagi hard copy nga ti amuda yo ket nang rugi iti tulagan ti Dios iti baro nga tulag ijay no kunanan nga New Testament or New Covenant ket nurukatan tayo di makita tayo nga dagos ti libron ti Mateo ket ti pagarup tayo isu daytoy iti nang rugyan ti baro nga tulag ken no agsugli tayo iti may nga page lampasan tayo daytoy may nga page nga daytoy ket makita tayo met daytoy makunkuna nga libron iti Malakay ket ti pagarup tayo itoy nga naggibos ti daan nga katulagan. Hallelujah. Ngem kakabsat kayat ko nga hallelujah
apaman nga entayo ibingbingay daytoy nga maipapan iti katulagan ta adu nga katulagan ti discussion tayo, adu nga katulagan ti mabalin nga ma-share tayo or mabinsa-binsa iti daytoy haan nga ditoy nag-end iti malakay kay iti naggibusan ti daan nga tulag. Ket haan met nga ditoy kunana nga New Testament ket nurukatan nyo ket Mateo ti libro nga umuna nga marukatan nyo ket isu tinang rugyan iti baro nga katulagan. Okay, iti sumarsarunong aldaw ito nga makita, haleluya, nga daytoy lang ket kasla nga tinulungan da tayo lang tinang isurat iti Biblia tapno iti kasta makita tayo no kaano jay nang irugyan, haleluya, iti kasla kumanga nang irugyan iti nang isurat. Okay, di panangisurat dalang. Okay, ngem ti kinapudno na, haleluya, haan nga ijay tinanggibusan na kenang rugyan na iti baro nga katulagan. Okay, makita tayon to, haleluya, isu di ibagbaga tayo nga mensahe nga inaramid ni Kristo ije krus ti Kalbaryo. Haleluya. Okay, so haleluya, babaen iti dayta. I hope nga haleluya into ti sumarunong nga rabi into no bigat. Haleluya, ngayon tayo to irugyan. And nairugimot kit din, haleluya, kat maamuan tayo nga, adu nga katulagan, yung kayat ni Apo Diyos nga, makita tayo nga amin nga, dagito nga katulagan, haleluya, kat adda ni Hesu Kristo, iti amin nga katulagan. Yes. Haleluya. Daan man ken baro. Adda ni Hesu Kristo. Kailangan tayo lang nga, haleluya, makita daytoy babaen iti panakaikasaba iti naimbag nga damag. Okay, haleluya. So babaen iti dayta. Haleluya, ijay tayo nga ilupas iti daytoy nga oras iti mensahe maipapan iti daytoy nga tulagan nga hintayo narugyan. Ket kayat mi nga awisen manen dagiti kakabsat nga hanpay nga nagpamati nga awisen da tayo iti kanayon nga i-offer iti Dios kada tayo nga libre. Libre nga panakaisalakan, libre nga biag nga agnanayon, libre nga relasyon ken kuana. Haleluya, ket kayat iti Dios nga amin nga tao agpamati ije inaramid ni Kristo para kada tayo. Ta kayat na nga isalakan da tayo, kayat na nga maadaan tayo ti biag nga agnanayon. So kayat mi man nga awisen dagiti kakabsat nga hanpay nga nagpamati kini Kristo. Uno awan pa iti gusto nga relasyon da kini Kristo. At mabalin mi nga tulungan da kayo iti panagdakkel, iti panakaammo, ken panagdakkel iti banbanag nga kayat iti Dios nga maamuan tayo. At no kayat yung agatindar iti church, iti La Trinidad, mabalin kayo lagta nga umay, text kayo iti text line tayo, no kayat yung lagta nga agbisita iti every Sunday, 9:30, 9:15 nga mangrugi, aging gana before 12, malpasan iti service tayo, iti likod iti Mercury Drugstore, ngaton iti Cebuana, iti second floor, adatay wijay, may kayo lagtata, enjoyan tayo iti naimbag nga damag. Hallelujah. Kat dawaten mi man nga tuladen nyo dayto nga ababa nga kararag nga kas panang-awat. Okay? Panang-awat iti offer iti Dios nga biag nga agnanayon. Hallelujah. Panakaisalakan ken relasyon. Hallelujah. Iti managayat nga ama tayo. So tuladen nyo dayto nga ababa nga kararag. Apo, agyaman kami. Iti parabor mo, iti ayat mo nga aglaplapusanan. Ket salamat Ama nga iti panagsayasay ti dara ni Kristo, napakawan amin nga basbasol ko. Ket iti panagungar na, itatag pamatiak, ama agyamanak, tamaadaanak iti biag nga agnanayon. Nagbalinak ng anak mo. Ket salamat Ama, ta iti libre nga panakaisalakan, awatek itata. Dahito iti kararag ko, itinaga ni Jesus. Amen. Amen. Ket iti kararag mo dahi takabsat, sigurado. Hallelujah. Sigurado nga daan kan ti biag nga agnanayon. Sigurado nga anak da kan ti Dios. Sigurado nga talaga nga amin nga banbanag. Hallelujah nga nagapu iti Dios ket babaen iti sauna. Hallelujah, babaen ti pamati magun-ud tayo amin dagita. Kastamot dagiti kakabsat nga dumawdawat iti prayer or agreement iti banag nga kayat da nga magun-ud. Kanayon mga ibagbaga or iwarwaragawag nga agtalek tayo iti Dios. Hallelujah. Mabalin mga tulungan da kayo iti kararag. Ngumhanga iti kararag mi ti pagtalkan nyo. Hallelujah. Ta amin tayo ket adda iti hallelujah pribilehyo na nga makitungtong iti Dios.
Sumabalin mi lang nga itulong kada kayo nga isawang. Hallelujah, iti inaramid ni Kristo para kada tayo. Mabalin mi lang nga tulungan da kayo nga mangibaga nga kumita tayo kini Kristo. Ta isu ti kagapuan iti amin nga naiimbag nga banag nga kayat na nga ited kada tayo. Numan pay dumawdawat tayo ti panakaagas, nasaplit ni Jesus tapno maagasan tayo. No dumawdawat tayo iti pigsa ni Kristo ti agbalin nga pigsa tayo gaputa nagpamati tayo kun kuana. Ken dagiti na duma pay nga banag nga kayat tayo nga magun-od. Hallelujah, uno kayat tayo nga dawaten kini Apo. Hallelujah. So kayat nga tulungan da kayo iti kararag. Hallelujah. Kumita tayo kini Kristo, agtalek tayo iti naramid ni Kristo di krus ti Kalbaryo. Ta isu iti wagas iti Dios nga nangibukbukan na iti amin nga naiimbag nga banag para kada tayo. Una po agyaman kami, numan pa'y ada iti sangsanguon mi, ada iti sagsagabaan mi, ada iti rikriknaan ti pisikal nga bagi mi, ada iti atak iti bawat may sakada kami nga nagapu iti demonyo, ada iti problema nga uno bantay, uno anyaman nga sangsanguon mi tata. Ama agyaman kami. Hallelujah. Tanagtagilasag ni Kristo tapno iti kasta sagabaan na amin nga sagsagabaan iti tattao ket agyaman kami. Hallelujah. Tamaawatan na daytoy, ammuna daytoy, ammunat kasasaad mi tataama ket agyaman kami. Hallelujah. Taintong pal na amin dagitoy iti krus ti Kalbaryo. Ket itaama, salamat tamabalin mi nga magun-ud amin nga naiimbag nga banag nga kayat mo nga magun-ud mi Ama. Ket awaten mi dayta babaen ti pamati. So Father, we thank you nga no ada iti dumawdawat ti panakaagas iti pisikal nga bagida. Salamat Ama ta nasaplit ni Jesus tapno maagasan kami. Numan pay ada dagiti dumawdawat iti anyaman nga banag Ama, agyaman kami. Hallelujah. Ta inpaay mo daytoy, awan ti inpaidam mo kada kami, awan ti inyimot mo kada kami, no dikat inted mo iti kakaisuna tapno amin nga naimbag nga banag. Hallelujah. Ket magun-od mi itata. Salamat Ama. Hallelujah. Agyaman kami. Ket agyaman kami nga adanto ti testimonyo nga manggagan mi Ama. Iti milagro nga inaramid mo. Yes. Hallelujah. Iti inaramid mo nga agmanipistar. Hallelujah. Iti bawat may nga nagpamati kang Ama. So Father, we thank you. Iti ti kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Sakbay nga kumakada tayo, Pastor. Yes. Basak ng balag ito sponsor tayo. Thank you, Lord. Okay, Sabon Station, Pico Latrinidad, Pops Car Care Solution, Baguio City, Ken Sabon Station, Pines Park, Latrinidad. At ito'y dagiti produktuda nga ingkay magata ang kakailan. Dishwashing liquid, binupaginaw iti plato, mabalin pa iti refill, 20 pesos lang iti kada litro. Mangitugod kayo lang iti empty container show. At damay lako na sabon, apaglaba, fabric conditioner, liquid detergent, powder detergent, hand soap, pet shampoo, liquid bleach skin, at dapay lako da nga alcohol. All product are quality and affordable. Ijay mat Pops Car Care Solutions tayo dito Baguio, kada available mo iti all kinds of car wash supplies, kas kumay iti car wash shampoo, tire block, car body wax skin, in car interior cleaner. Pops Car Care Solutions, the number one car wash supplier tayo dito ay Benguet. Pasarakat di sa one station tayo, ijay Pico Road, Latrinidad, Benguet. Kontak kayo lang at 0950-459-8861 ken 0926-151-6252. Dito sa one station tayo di Pines Park, masarakan ni Abay lang di jeepney loading in unloading station, Pines Park mismo. Kumunta kayo lang at cellphone number 0939-6121-039 and 0995-4040412. Open the medical resellers can wholesalers. Kahit na kita magkakabsat tayo nga agbirbirok gaya may alternative medicine dito Benguet and Mountain Province. Designer Gia Bugyals in Bontoc Business Center kahit nakasagana tumulong ang mga sis. Wano mangi-guide ka na kayo, tapno makatulong iti pisikal apan nakaagas dagitin na sakityo. Para kita dumapay nga detalye o informasyon, kaya sa dino ti pakagatangan kadagiti produktuda, kumontak kayo lang iti cellphone number 0939-6121-039 and 0995-7040-412. Synergia Bugyals and Bontoc Business Center, nakasagana at tumulong kada kayo. Kaya kita magkakabsat tayong kailangan iti bagas. Uy, dahil 20 kundawan yung kakayan. Di Padops Makmakan Rice Dealer kat nakasagana nagserbi kat tumulong kada kayo. Free delivery iti Baguio, Ken Latrinidad.
Pumunta kayo lang at cellphone number 0916-2665-796. Akunter kayong kakabsat, ta iyag na mismo katagiti balbalayo. Padops makmakan rice dinner, affordable and quality rice. Thank you, Okay, Lord. mabuhay na ito. Hallelujah. Kumakadaman ng dagiti pagayam nyo, to'y numotibiyang Kuya Eddie na imbag nga Amen. Amen. Kapsat yung Ariel nga mang iwarwaragawag iti naimbag nga damag kada tayo. Amen. Blessed night and grace upon grace, favor upon favor iti bawat may saka na tayo. Let's enjoy the night. Hallelujah. Amen. God bless you all.